بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kabla rahare djindri yanu mpango watru siku wa leo inu, ndo ndelo tangani wahe raisi wahe daula, walatisiwa mengoni mo wanashe wahahe, kawe mdzadze hatru sontsi pia, na ngubushiriyo kaya wakati lo lino unu, Mungu hamwihantsi harumwa he mbepvo yahahe, ngwadjaliye ifamiyi yahe raisi, Mungu awapve sibra, na ne raisi waye, na womba dua Waislamu wontsi pia, ya ukaya Mungu yawarehemu wendo hakini hawontsi pia, hula ze famiyi zahatru, na ne ze famiyi kao karibu nasi, na ne Misilamu wontsi pia ngariwomba we dua inu, ngwadjaliye ya ubuliye mbepvo ho handza ya Rabbil Alamin. Wadjau ngarengwesha bahasha pvili shinu ha mara ya saya, rifereshe ekipu ya Komori, rifereshe e kochi kao habali ya e djahazo ka lonu unu, ngwadjo djaliya ye ntsi hatru mengo, ike mengoni mwe ntsi djo utukuziha harumwa e dunia, ngwadjaliye riwaswili harumwa le kupa la maravu lahe Afrika, ngwadjaliye ribaliye waswili pvontsi dju, ngwaripvehe harumwa le kupa la maravu lahe dunia, ngwadjaliye riliwaswilishe, rilirenge riwaswilishe pvontsi dju ho handza ya Rabbil Alamina, ha ukaya Mwenyezi Mungu yekana yatsumwandza ha ukaya iyo dua. Dua ya hena mndru yayiomba Mwenyezi Mungu wo nde mwandzani wahe, hena mndru kao ye humombela dua. Yapvo nge wandzani wa Mwenyezi Mungu, nda ule ka ngwaombao dua. Ngwadjaliye kesi mengoni mwa wandzani wa Mwenyezi Mungu, ha ukaya ye dua inu karitsu rantsi uziomba ho handza ya Rabbil Alamina, ngwadjaliye harumwa e sport, na ne zasaya, Mungu atukuze ntsi yahatru. Yapvo nge yapvo, iyo nde mada, iyo nde kabla naka randji harumwa e mada nakahandza nambe, ndo wombeya dua ye ntsi yahatru, ye ekipu, na no hwendelea raisi wahe daula ho tangani. Yapvo nge kwezi ngarindjiyao harumwa mpango, usiku wa leo inu, mpango kao ngodjo ka mtiti kabisa. Mpango ka wakati unu rilo nuwo unu, ngamina, ngaridjo hamba ngamina hazi, kazini nde hazi na pvasa, sha ngamina video, ngapvo video ya, naishiya, usiku wa djana, ikao intiya harumwa, ngaridjo hamba ukaya, intiya harumwa ushangavu. Ika harumwa ushangavu, ukaya ngasina mfumo pvanu, ze ndrongoo ngizo zindji, karitsina nafasi randzi harumwa ze réseaux zinu, wala reishiye zambwao, sha ngapvo ndrongoo ikao intiya ushangavu. Hakutsishiya message yatolwa ni baadhwi ya wambao mafundi wa dini, walo harumwa e diaspora, na baadhwi ya ma activistes walo harumwa e diaspora, wapara, wafanya appel, ukaya wende watsanganyihe, e mwezi 20 yaho mwezi wa Oktobre unu, wende waombe dua, pvanu, wo mwana wa shikomori, kao Mungu hadjuwa zila haende, hambe ho hakini. Yapvo nge yapvo, wo ndo mpango ikao nifanyila choc ndo, ndo, ndo. Ndo nifanyila choc ndo, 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 ndo. Tsikana fanya direct juzi ya uvumbuwa hususwani nde mafundi wanu. Mafundi wanu tsimwambiyo ni ukaya na mweshelee ndro, ha ukaya Egypte, na ntsi zasaya, ngapvo wana wa Komori, djapvo ma Afrika wendji, hata ngapvo watsoma Isilamu, wendo Egypte, wenda wesoma Usilamu. No unu wa unrevize, ngwendo harumwa likoli za kisilamu. Ha ukaya mndru yende Egypte, kutsodjo bakisha badi kangwe harumwa msomo unikwa visa. Hata harumwa e visa yo kazi yo kaya kuna udjo usome, kuna udjo ufanya hazi. Yapvo e ndziya ilo yapvo hata ushinde undre visa yo bakisha Egypte. Udjo undre ndziya za utawa Egypte wende pvondze, pvanu ngodjo ndo djihundru harumwa madrasa za kidini, na pvala ngapvo wandru. Ko hata makafiri ngo upvala, ngwasomao e dini, sha pvala ngwatsi ngo handza, walinde watrune visa warohe, watawe, wadunge madjapawa warohe. Iyo nde définition hawo. Wandru wangu wendji wa Komori. Wandru wendji wa Komori. Na ngapvo kao kwadjaka ushinde misomo yahawo, watolwa likoli, wadjihundru Egypte, wadjihundru na piège ya ukaya, ngwasoma Usilamu, sha pvala définition yahawo tsi ngiyo. Ngwaona zindru djino hetswani. Wandru wawo watsambaliye ngo wendji harumwa e diaspora. Tsena ngo wendji. Basi wasa wafanya, wadja wafanya appel ya ukaya, hari ngwadjo ka womba dua ya he mwananyasi mkomori, pvanu, hari ngwendo watsanganyihe wamombe dua. Ngapvo wa ma activistes wasaya, wabwa hari wasomo hunu, rifikiri kabla wala na ngwaona akili ya usomefu, ya ukaya ngwadjo ushinda wakena faida maudu, sha rishiya pvao wandjiya harumwa le kukubaja ilo. Wo mswiba. Wo mswiba bo Wakomori. Ani, mwanadamu katsushinda yadjuwa esha halali nesha haramu. Mwanadamu, wamba hwende shioni. Hau hamba hurwariya mlingo huwaswili pvondze. Ukayo nusu ya msomo. Kutsushinda wadjuwa sha halali, sha haramu, na sha haramu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ipvanu ngamdjuwa efasiri ya pvala, ehe dua iyo. Hani ngamdjuwa izo mfanyao, hau pvanu zinu, inu, hau pvanu inu sinema mfanyao Wakomori. Ngapvo raisonnement ngamdjo djuzisa. Hayi. Ipvanu ngozi yo dua ya mwana Isilamu itsisomwa. Mwana Isilamu itsisomwa, ngozi iyo, ngo to bomvi ya uka mwana Isilamu atsisomwa, yatsifanyilwa dua. Iyo ndo pvanu yo kaya yambwa, akili, akili yanyiswa hidzani. Hata nyama. Eka ngolelo paha, haumbwa, ho dahoni, sha wo udjuwe tartibu, eheli udjuwe ihile la pvala, iyo nde heli djo uheya. Eshe nyama sha wele, haina nyama ushililao, he namna ushitreteo, ne namna ushililao, iyo nde namna shidjo uheya. Yo ngosomese mwana Mkomori ndrongoo hindri. Ngosomese mwana Mkomori ndrongoo hindri. Sha na radjeredje mbapvi suala linu mswasiri nindro. Uka ngapvo wendji wahanyu bese kwatsuelewe danger. Kamtsuelewe danger ilo pvanu. Iyo ndo pvanu pvoko ngarandzo rielewane. E danger mwiwonao, kamtsuone danger ilo pvanu, iheze ndrongoo zinu ikao wanu wahe daula ya mapvadjani ilo hunu. Izo wambao, kamtsiona, nana wanu mafundi mwambao, mafundi wa ndrabo. Kamtsushinda mwaone danger iyo. Narirenge mfano mtiti, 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 mtiti. Harumwa ze ndrongoo ndziro, ndika Usilamu uremwa. Nande she jihadi. Rono wananyasi harumwa Palestine. Ikao wende nani Hamasi, wo mna hiri mtiti, mna nukta mtiti. Mndru wanu Usilamu wo mndru mtukufu ndo, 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 ndo. Wende warenge bombu za kauchu za ndrabo. Madjana ha madjana wavuriza harumwa Israeli. Hari pvala ngwawano jihadi. Israeli hakausha ze misili zahayo zontsi pia ziwowe malideri wawo pia wana watiti wadjuha una mo. Milioni na milioni za wanadamu haina usiku watsingo urala hitswa. Ipvala kapvadjaka ndzia ya ushinda iwane na Israeli sotsi nda ila. Kapvadjaka. E malideri wa Hamasi ngwao nda. Ipvala kapvadjaka ndzia ya ushinda uwane na Myahudi sotsi nda ila. Naredjei harumwa Angleterre. Eshe jihadi shakawana hunu. Hunu, inu ntsi ya kikafiri, ntsi ya kinaswara. She jihadi shakaudja hunu, shakaudja shiwana hunu. Eba katsina fasilwa shindji, indjira hane shakawaniwa harumwa i Palestine. Narangalie she jihadi shakawana hunu. Ngwarumao sharia sha kiislamu. Harumwa entsi, washirumiao. Kuna udjua hudjamba indru ho Magaza, pvatsina uka handziho kaya, eke mba indru yo halali, wandziho ka halali. Wo nde sharia sha Mwenyezi Mungu. Ngandzo mba indru ilao halali. Utsidjo enda hono papier pvale kaziwa, apvo hena indru kazao harumwa supermarché, ngowone nyama ikazao pvala itike, halali, hau tsi halali. Sho nde sharia. Sho sharia sha kiislamu. Ena rangaliye ntswaidi. Harumwa ye, eni wakati pvalo mfunguzi. Nde centre. Tower Bridge. Iyo nde centre hama nde Tour Eiffel ya Farantsa. Emakopo yahe micro yahe azana. Ngiyo hama Farantsa yakaziwa harumwa ye Tour Eiffel. Azana. Iyo nde azana. Harumwa emisihiri. Pvabulwa misihiri mindji. E mwana mwisilamu ngena ruhusa yavaye heli yandzao yavaye yadjo djisitiri, ne heli usilamu wamruhusu, yende na biro yandzao yende yafanye hazi yandzao yafanye. Kemera. Mlondro. We mwisilamu. Imamera wasa wazingize e Londres, mwisilamu. Pvaka mndru yalawa harumwa entsi ya Rwanda. Hadja hafanya jarima hawa wana wararu. Wana wararu, hatso watsindza. Basi ye sirikali ya, basi ye shambi ya Mngereza. Wadjuha. Waulilia wana wararu. Wana watiti ma innocent. Wana wararu wa ma innocent mndru atsodjuha harenge shone debala watsindze. Ndugu zatabise Mngereza ndrondrondro. Iza djiri hindri. Ye shambi yahe Mngereza baada wasiha mo ndziani, wadungu haina mwisilamu ngwandzo wamrwe hitswa, wadungu ze nyumba za maheze ma réfugiés wazitra mndro, sha namwonezo, pvakaya ma activiste. Pvaka ma activiste pvala. Waka hanime, nda wanu waheze réseaux sociaux. Démocratie. Wanu ndo wahane démocratie. Wanu ndo wahane démocratie hunu harumwa Ulaya. Ye wadjusiza ndrongo hindri. Wadjusiza hukaya, namdjuhe rifanye jihadi, sha wana hatru watsi ndo pvulwe zitswa. Wadjuhe wadhubu wakaufanya, basi ye mndru wola maha 10 prison. Wola amba ye journaliste, maha 10 hafungwa prison. Ena mndru yafanya, ya attaquer mwisilamu ya menya mba hindru, hawire nyumba réfugié, maha 10 prison. Wandru waramasiwa wontsi pia. Ibabu wadjuha wamba, hena mndru yarongowa, yatsi, yalona, pvatsike libre ya expression. Pvangapvo liberté ya udji exprimer, na liberté ya ukaya leo eni ye mahakama nane walone hafadhwi ngone liberté hau hafadhwi. Eka idja yo hafadhwi, nge bidi hafadhwi. Iyo nde mana eka ngamwishiyao ukaya, ye dunia irendeha ndzima, irendeha ndzima dje. Ndo ukaya, wewe, ulo harumwa diaspora, ngosubushiwe jirani wahaho, ngomoneze suruwa wa raha na wola yalala karibu naye. Ngodjo djuwa hukapvo etrendwa djuha, e ulo Farantsa, ya ulauli, ya upare bo ulo Komori, umsubushiye, umwambe za, umdjibu, umwambe za mdji, hambe zilo harumwa Ulaya, wakati ulo raha, nyinyi mwalale trende dzima, mwadjuwe zadjiri. Yapvo dunia irendeha ndzima. Yapvo haina mndru, activiste ulo hunu, harumwa Ulaya, yambao, sha ngazi wasilo Komori, wakati uwo, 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 uwo. Yapvo nge yapvo mtsifikiri hukaya. E hikaya ngizo mwambao mlo hunu, ngamdjo hamba nganyi pvondze. Nyinyi nganyi pvondze. Kamna ufanywa ndrongo ne mahakama, nganyi tort. Yapvo, nganyi tort. Hauka hindri. Haudjeleza, ndo ukaya ye dunia irendeha ndzima. Ye internet inu idje ibuwa ndrongo kaya, leo inu wewe ulo hunu pvondze, ngodjo shinda utowe amri, ndrongo zilo Komori zifanyishihe. Izo nde zidjiriyo. Izo djo hamba, ngodjo ka opposer pvondze, ngodjo waniliya. Basi wandru wao, wo wandru yo hama, ngo pvontsi dju. Kwatsu za hunu, ngwambe zilo pvontsi dju, apvo wao ngo harumwa ledjera la pvontsi dju, yapvo ngwao wizani mdzima uka mndru uwo ngudjo djuwa upursuivelwa, haukaya ngwambe zilo pvontsi dju, sha katsu zilo harumwa diaspora. Ngapvo droit international yokaya mndru réfugié. Ngapvo article ya Genève. Yaonesa uka mndru yatawa réfugié, apvo kana udjuwa henda yare. Mndru yatawa nkodo, yatawa baya, yalo pvondze, she mndru wola, ye udjo uhafadhiwa ne ntsi ila. Basi ye, mengoni mwa ze ndrongo ikao, yo uhafadhiwa. Ketsubidi, yadjulwe adresse yaliyo, montsi. Ketsubidi upublie photo lahahe, mbili. Ketsubidi, yeka hahundru séjour, yadjo yende ntsi ila yalaya. Kana udjuwa henda. Hoka ungu hafadhiwa, ola mndru yatawa, apvo ngutsaha abri. She mndru yasa yadjitowa ze fidi, yapviho ze suruwa zahahe. ya wanao, wakati undjia harumwa hifadhi ya mdru réfugié. Hau ya he droits de l'homme yokaya mdru hatawa. Wewe ngo wano heya mlima dju ngo wano. Sha kudjatawa, udjo djihafadhi, pvahanu, wabwandaya, kudjenda watsimbozi muwandzia wadjibaza utsidjulo pvanu liyo, utsidjo ulwawa, sha hudja ho ya mlimani ngoridiwe apvo, ula mdro waka, o mdro hukautsaha pvanu wende wadota hawindji, ye mdru uwo katsuha fadhila. Apvo ye sirikali kamba ngwarenge mdru ulo djuwo, yende harumwa ye mahakama, yapvo ye droit international, naneze ne mikataba ikao ika ufanyishiha harumwa ye ntsi ya Maroc, ya uhafadhi ye marainya ne internet, mengoni mwa ze article zilo yapvo, kaya mdru uwo ngudjo djuwa poursuivre pvanu yaliyo, heni pvanu yaliyo. Hale kazidjaka mkinishiha, sha zidja zi promulguewa, apvasa wakati rilo nunu. Apva ketsi kandza resheleze mbapvi, hafu wananyasi wani. Aswa Bolt, baka wedola kandza ndedjei, émission yefanya iyo. Basi wanu wandru wahe diaspora wadja wapara, hazamba pvanu. Nana Fardin, wakati wa kampira. Hambiyo wana wa Komori kayina mdjuhe. Ba ndo occasion. Kangamdjo mparisa apvo. Kamdjuha apvo mwende hôtel yapvo mwizingiza. Mparisa ye sirikali yapvo, mwinu kudja madji, apvo riwa, iyo ndesa djari ridjo shinda risiparisa, apvo raharaziziwa maandamano, wazamba. Sha ri kapvadjapvira mifumo mishashi pvala. Karidjona mifumo mishashi pvala. Wadjuha, wadjuha wana Komori wendji. Hukaya ngona wananya walo udingoni wazambao. Wadjuha wamvahise. Pvapvili djatila, mwana Mkomori hafu. Apvo ngamuzisoni. Iye ajali yahe mwana wola ndo. Ridokana mipira pvo ntsi dju, ridokana ndrongo, sha ze ndrongo zila kazidjaka mkinishiha. Emana zimkinishiha hindri ndizo. Yapvasa kotsona mdru harenge sho ndamba ngurungo mdru. Na hunu diaspora izo wambao hindri, ngwambao namdjuhe. Namdjuhe msemo ndziani, namdjuhe ba ngamdjuwa parisuwa misirini mwatsidze, namdjuhe ba ngwendo harumwa ze lele mama mwatsidze, namdjuhe ba ngamwendo harumwa ze misihiri wenda harumwa wanashe hatru wepvasu harine subaiya, wale wakabidi wapve, ani, we renge raisi wahe daula. Ngwazambao. Ngwazambao, kana mumparise humu mtsindze. Ngwazambao haina wakati, na mparise madhwamana wanu mwatsindze. Ngwazambao wanu harumwa diaspora wamba mafundi na wanu ma activiste. Ngwazambao haina wakati. Yapvo ajali yaho wana wa Komori. Ye hatwari nakandza nimwambiyeni ukaya. Ye maadui wahe ntsi yahatru, ndo wanadamu wanu. Yapvo tsikandza nidjeleze ndro ukaya. Ngaritilwao harumwa hawe kawe Komori karidja haniyo. Karidja haniyo. Basi hauli wairumia, wairumiza. Ukaye dua wendo waiombe. Anyu wanu kaya, ketsubidi nimwelezeni, zo nakandza nimwelezeni. Sha ngebidi nyinyi mnite mdjini, ngamitora, au ntsitora. Niziye yapvo. Namnambiyo ka, ngamitora, hau ntsitora. Emana mimi, upvenuzi wa matso wahangu, nganono ukaya, wanadamu watrendeya ze ndrongo zinu, harumwa upande wahangu, nganandzo wo wantrete, uka mi nde Djulungwe, hau niwatrete ko Madjulungwe. Zizima apvo, nazifanishisha. Nike shahidi ne zidjiriyo. Izo ndizo naka mdzima wa ili kwaoza. Naribimise ye akili ya mwanadamu. Eke uwengo wahangu, no upvenuzi wa matso wahangu, wonese ke dua ila kayitsi mwafaka, ya usomwa, ya mbwange msomeyo, ye mwana wola. Ndeka ngamono kangiyo mwafaka. Ukola mwana mwisilamu ya bidi soma, naridjeleze ndro. Nake madhwamana izo rirendao. Mana mimi ngami dhwamana izo nambao. Nganandzo, hena hido udjoka handza ushurumia unikaze mimi, ngami tayari. Sha mimi ngami tayari ukaya, we mwanadamu ufanyo izo. Wendo harumwa ya ukubali ze fikira za wanadamu wanu. Nganu traité mwanadamu ika katsina akili, nganu traité mwanadamu djulungwe, nganu uka mwanadamu ika katsina uwezo wahe ntsi yahe. Udjo kubali hadungu mndru hama nduwo. Wanadamu hama nda wao. Anandzo shasi mwisho mnikaze isho ikaya mimi ngamloko ngamitoro. Au iyo 50-50. Wa ili kwaoza. Haukaya, eka ngaridjiréférer uno usilamu wahatru. Yamba mwanadamu, zamali zahahe ngazihisa, wakati yafao, zamali zahahe ngazihisa zontsi pia, badi, yokaya, eka, angiyo, ngaridjo hamba nde kalamu. Ikalamu ya mwanadamu, ngeziyao pvala ihisa, ihisa, ihisa. Ika mwembe ka mwendo mwaombe dua, wandru wadjombeao dua, ngwesheleze nao, na mwesheleye ba, woyi hakadjau, si umsomei Yasini, ila yadjapvizo. Na mwesheleye ba woyi hakadjau, ila nguya matsimbuliye ngwaesheleze zao walona mo. Na mdru ofanya zo yaka ufanya ba ngamonao. Yo nde fasiri ya dua. Uka ngarendo ramwombe dua. Uka pvale kalamu yahe ihisa pvala, Mnyezi Mungu asa mrenge. Izo yatuma ngondo ya gudjola iho. Ngarendo rasheleze walona mo. Enge ndo yake namna hindri. Ndo ukaya. Esheleya ba haka mswalihina. Esheleya ba haka mdru djau. Ho mdjini hao. Wasome dua. Wamwombeya dua. Ile kaudje wesheleze ze ukaya. Wazamba, "الفتنة أشد من القتل." Nyinyi mwabakishana mo na mwesheleye ba fitina lo, hatwari hano tsindza. Wakati ola kandje nde yatsindze mdru hatsindzwa. Lo fitina. Mwavuriziza, harumwa wavuriziza. Wana wa Komori wendo wahifa harumwa le bewa la jeshi. Ngamtrao fitina wende warehitswa, wende warahitswa wowo. Riziono wakati ze voti zapvira. Fitina, nge dua ya fanu, yakauomba, wakauonese namna ila wahashelezeza, wakamnga waonese ukaya, oshuka kaufa haswalela nswiri. Waeshelezeza ukaya, ye swala yo muhimu. Nyi mdrona mo wakati mdru adjuka hufa, nesheleye yatsike yatsife pvatsino ka haswali. Hura Mnyezi Mungu nazikaye. Sha waridi weshelezeza, ukaya na mwesheleye fitina. Ukaona shetswa shidjaya, hizo mwa nyinyi diaspora mwambeshe. Izo wananyasi wanu wafanyao, wabangwendo waombe dua. Wanu waparao kaya tsi wambio kaya ni wapara madjulungwe. Wanadamu ikao ze akili zao ngizo ntsashi, wanadamu watsona akili, ngaridjo amba wanadamu malaba. Iyo nde she simu niwanikao. Pvao ngwadjo udjuwa warenge she simu isho wanirumilie mimi. Riwone udotori. Imana kena ubidi waili waoze. Eka waoze ngebidi wende harumwa penalty. Hata mdzima hundro shindzi. Mimi ngani watraité he namna iyo. Na mi nganidjo watraité o djumwa yapvo. Uka ze akili zao ngizo ntsashi. Haudjeleza dje? Ndo udjeleza hukaya leo inu. Mdru yarenga shononde. Yende yatsahe mwananya silamu. Yampvweshe hitswa. Wandru warumia ze wadjibu za kidunia. Ranikiwa. Yahosiwa. Yaswaliwa. Yadzihwa. Ye dua yaho wa Komori, wandru waka pvala waomba dua, weshelezo walona mo. Nyinyi nga, e famille yahawo, waheya harumwa ze mimbari zahe ze télévision ne ze radio. Wadjitamka, wamwelezani kana mretse mwana wo tranquille, ba hasa hawaswili ya muumba. Sisi nde ramuhesa wasi, ramdziha, ramuomba dua. Nyinyi, nimparao ni madjulungwe, mlo harumwa diaspora, ngamwendao mwapare wa Komori, mwambe ngamwombeao dua. Na pvalo muhimu ila tsi ndo ka ngamwendo mwaombe dua mwana ola. Ngamwendao mwafanye pvala shiyo kaya yo haki, haina mwana Mkomori, yadjo urenga shononde, yende yatre mwananyaho marumboni, hau yampvweshe hitswa, hau yarume iyasi, hau yarume yebwe, ngari hunu, ngaridjo humrenda hero. Iyo ndo haki. Ngaridjo humfanyila hauli. Ngaridjo humtukuza. Bali hata ngaridjo fanya cagnotte, ngaridjo utsanga mapesa risaidie famille yahahe. Iyo nde fasiri yapvo. Iyo nde fasiri yapvo bo madjulungwe. Ngamdjo nipare namna iyo. Sha nganifasiri he namna iyo. Hoka karitsi tayari, hena usiku ritsolilwa mwana mkomori, ze prison zidja wanadamu warumwa nde warwe hitswa. We Paris, wezo kasikola harumwa ye diaspora. Izo kasingula harumwa ye diaspora. Wo juzi mdoni wonda u. Halafu wewe bo Bolt, udjiruhusu ke pvanu, upvitse wakati mwili udofanya iro mapolisiye. Ngudjo kahamba. Wodo pvale uwo, nakahandza nimwambiyeni kahenye, na mfehemu wanadamu wonekana woni maadui. Zenu kwesa zihondre nkuwa mihoka pvanu wana wakomori ngwafao. E raisi wahe daula harimwa shonde she hitswa. Odjumwa pvo hindri. Ngarono wakomori kwatsi ngo utsindzana iho bure bure. Na hunu yesa, yani acte yafanyisha ngwarendo mahero. Enta biendi. Unu mshubihi wa shindahu. Wudu pvande u. Sha ngandzo ngredjeyi bo Bolt. Uka inu yo ngiyo muhimu muhimu. Tsono ta harimwa emiri yahaho. Yaonesa ukaya tsina udjibu, Shamsudin Tamu, sha katsi mdjibu, na nihundre za mhundra. Ngarandzo nambiye ndrongoo ndili za nihundra bo Bolt. Ngarandzo djo nambiye zo pvale, ukaba, eka ngawe Farantsa, bo Bolt. Ngwabwezi wandzao. Ntsi Farantsa. Sha wallahi nge tsu parisa bo Bolt. Tsidjo parisa pvanu uliyo, unambiye sho eza nihundra. Kudja nambiya apvo ngapvo zadjo djinda mi na wakati wo, bo Bolt. Reka nde Farantsa, reka ndo pvo ntsi dju. Ngadjo parisana face en face, unambiye ndrongoo ndini za nihundra, wakahandza harimwa emiri yaho ile. Bo Bolt. Mimi nganihwelezo kitartibu, ngandzo uneleze ndrongoo ndini. Face en face. Udjeleze. Ukaba ngaridjao harimwa ze réseaux zinu, ena mndru yatowe yambe ezo yandzo yambe. Nawe kuna hunsamba pvahanu bo Bolt. Ngarandzo nambiye ndrongoo ndini udjo hushindo semba pvahanu bo Bolt. Hau ndrongoo ndini udjo tsubutu unigabili. Nambiye zo. Ndrongoo ndini yanihundra, utsodjo ndji wamba wandze harimwa emiri yaho. Nambiye zo. Ukaunda ulola ba washihanyu. Pvanu udjulungo no ulaba kotsu, wo mwindji haku, kotsu shama, wanadamu ngwa, mndru kutso ha harimwa e réseau ha bondo nini ha hamba ndrabo, pvanu mrenge, eda one zadjiri harimwa entsi yahatru. Wanadamu, utsingo hima harimwa lera mbili za kamili, djumwa tsamba ndrabo, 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 ndrabo. No, paro wana wa Komori wa harimwa ntsi, ndrongoo ndazi uzidjuwa wa Komori. Kutsudjo rengwa mshili wa ndrabo nikiwa, wandiso hambo tsesha mndru haru ha e réseau, bo Bolt. Epvanu izo walapviziwa harumwa ye réseau ngodjo ngapvi. Bo Bolt. Ngapvo mndru pvanu yaheya pvanu. Yahamba ngapvo, mtsu hamba eza, ba, sisi ngozo hamba, harumwa e réseau. Ya ukaza. Rizikubali kazi la kula urenga rurumiliyao. Iho mazinga. Kuhambilwa zingapvi zadjiri harumwa entsi ya, wambilwa na wandru walo harumwa ze réseau walo Farantsa wonao. Wambilwa zinga. Rizikubali kazi la kweli. Ngarelewao ke mndru yaka uzamba, ye undru hambe heni yandzao ili zadjo hanya dju, rizirenge. Rizirenge, rizilatsa. Oka izo tsi ndrongoo za hamba, tsi ndrongoo za heshiya. Bo Bolt ngaridjo eza ye crise waka wari mwa izo hamba. Ezi la kweli au ndrabo. Leo ishe mndru wo hadju hamba pvanu ngotso hamba mnyanya, udo hamba ngo, udo ukentsa harumwa critique ya ukanga, ndrongoo ndini zanihundra. Apvo ngofikiri kazi ilo wanadamu wambao pvala izo mwambao pvanu pvala izo ndrongoo za kweli. Nganutereo pvanu bo Bolt. Tsena ngamutereo. Nganondzo unambiye zo na, heya wambe. Heya wambe. Ndrongoo ndini. Tsisha mndru tsuwo yaka utowa direct pvanu. Amba Shamsudini wo, hafumbwa ne, halala ne nyama, hamba na djau, na djau, na djau, na djau, dju hazamba harumwa ze réseau zinu. Tsimwele, je na mwanadamu nguzidjuo. Ze ndrongo ikao, wewe bo Bolton, hukahandza wambe, ukahuishia mdru hamba ndrongo hama nda izo. Halafu, baada pvaka mdru parwa Shamsudin Tamu, yo parwa wo maweni ya Mbude, ngapvo Shamsudin mo wamba wo Mbude wadjau. Apvo, baada Shamsudin mo wamba hafanya ndrongo, baada halengelenge kadja parisa simu, kadja hundra ndrongo yo nambia, hahenda harenge simu she mwanadamu, mdru adjini harumilia mba shila shetrendwa yarendwa we Shamsudin Tamu. Mi parwa Shamsudin Tamu, ole parwa Shamsudin mo wamba. Eka Shamsudin mo wamba hafanya ndrongo za kimbu hau za kimbe. We tsi ndami. Mi parwa Shamsudin Tamu. Hulengelenge, walengelenge hata kwatsu hundra ndrongo wahamba, wende wadorenga wanadamu waka. Tsambo ka, mimi, tsina ura, ze ndrongo zinu tsina uzirantsi. Tsina uzirantsi. Hauheshelezi za bo Bolton. Ya ukaya mi parwa Shamsudin Tamu, sha mi tsi Shamsudin mo wamba. Eka ye mdru yadjuha ya baba ni yamba ka Shamsudin hafanya ndrongo fulani. Kutsi kudjo kompare wandru ze simu. Yenda tsu turenda maweni ya Mbude bo Bolton. Yenda. Wauzise. Rangu ndo udjanani hangu hata ndje nende Egypte, ndje harumwa Farantsa, ndje harumwa Uingereza. Eka hunu ba ndrongo ya idjo mnimenya mimi, hau ndrongo ya kitarahamfu. Witsahe, unambie yo. Itsahe. Pvanu ngapvo wandru wambo, waliko hamba, wapiha kombe letswa shi. Mi tsi shipiha. Ngodjo fasiri yapvo, ndo ukaya mimi tsirahara. Ngandji, ndjamba, si wa Mwenyezi Mungu hukaya, idjo mkirisha pvo rilo pvanu apvasa, mdru ambe hamba fanya zambi. Sha ngandji tere urangu ndo wakati. Na zala idjo ndo honde ngandjulihano harumwa mdji wa Maweni. Ze taratibu zahangu, ni adabu yahangu, ni intelligence yahangu, ni créativité yahangu, kali inu, ngwatsho hanipva cadeau la créativité. Inu ngude yanika. Ina mdru anikwa i cadeau yahahe. Ngami ndjandjifahari. Ya ukaya hodjo hangu mi tsoka latsi darasa, Mungu narehemu fundi Madi Bakari, mi tsoka latsi darasa ho, mi ho maharibi mi tsi ndo tembea, mi uka latsi darasa. Ngunda mdjezi heri fundi Ali Kari. Wadjau. Mi tsoka latsi darasa ho maharibi. Mi tsi ndo rate. Nedjuha nifanye ze amali zahangu, nisaidie jeunesse, ye promotion yahangu ngwani rehemuo. Nehenda, mi tsidjuwa djifanyila hazi, wotso djeshelezo na wafanyilia. Ne avenir na wafanyilia, wadja waniumbisa ze hazi zahangu. Bure. Uka ngwadjuwa wodje na wafanyia, uka tsi wa créer, tsi créer. Mhono hazi wao djuwa hata wakati rilo nuwo unu, ngwahundrao ye maesha hawo. Ndjeni pashi ya tedjo hondo wakati rilo nuwo unu ina Mungu ndo faida hangu. Tsisaido mdja hangu, tsisaido ye jeunesse ya mdja hangu nele bavu la hangu. Tsidja hunu ndjarantsi. Na ndjo djifahari. Na ndja paro fumba na mba ndrongo mbi. Ile wenu kutsushia mdru ka ngapvo mdru parwa Shamsudin mo wamba iho henda afanya ndrongo za kimbwa au za kimbuhu. Udjo amba baada misha para Shamsudin udjo mdru mbashe, mtafunya harumwa ze réseaux sociaux. Bolton ngani utsaho redjei pvanu udjo ambe ze ndrongo izo. Udjo uzambe ze ndrongo ikao, tsizifa ani ngami nizo, kutsundjibu, tsidjo mbweza ani hundru. Ana ndzo djuwe zivumbuwe. Sinon, bo Bolton, ndami nawe, ngaridjo parisana face en face. Quoi qu'il en soit. Iyo mba bidjo renga ahadi. Eka tsi Farantsa, Komori. Ngaridjo parisana face en face, ngaridjo parisa bo Bolton. Ngandjo parisa bo Bolton, nganandzo utsike pvo ngo bwado Farantsa. Mi mdru kanirinditsa. Emba ndrongo shaka katsu hambika bo Bolton. Bon, apvo ngarikazo kifunga pvya budingosi, eka kamtsuridunga harumwa e televizio yatru yinu, ngamdjoridunga harumwa Habari za Komori. Haizo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.